Hello Mising réngam, kumríksudung ngok Jumi Doley YouTube channel sokké. So nolu thumbnail dém kala kindungai bopé, ngo silo jalebi bonaipé émna moida adha kg ko lata. Supak ngo moida dok lédulo ghiu ajjo:ko ilíkdung. Nolu doiyé dumílo doiyém sin ilíklayé. Supak ngo odokké Eno ek packet ko ilíkdung. Nolu aké poriman dém kala ilíklang, nolu 1 kg ko mopé mílo Eno dui packet ko líkdagom sin aidak. Odokké sé Eno sém pharmacy loksin pada, odokké dukan kídí doksin pada. Supak ngo asé ajjo: ajjo:ko pílíkgela sém aiyopé yondupoyé. Pídanna bojéko pílíkpé mílo sé aimayé, émpila ngo ajjo: ajjo:ko pílík pílíkgela aiyopé yondupodung. Supak ngo aiyopé yondum ngaptakbong. Sé alumna dupé mílo jalebi dé mogumayé, émpila aiyopé yumduppayé. Supak hém ngo aiyopé yumduptakbong, odokké sém ngo 7 minute kopé sémmípé kulupla lépoyé. So supak ngo jalebi dok légangé seni dém kirpoyé. Ngo moida adha kg do seni ek powa ko líkdung. Ngo odokké supak asidém hok ek kabong ko pílíkyé, asidém bojéko pílíkguma. Supak ngo 1 cup ko asidém pílíktakbo. Odokké hém ngo aiyopé kirpoyé. Édílopé sé seni sé atang atapé imayé ji, édílopé ngo seni hém kirtíla duyé. Sém ngo aiyopé gulukaila duyé, édílopé seni sé atapé imayé ji. Atapé imada seni sé, ajjo:ko ngo lépoyé. So supak seni sé sin aiyopé atapé ikabo. Élémpé aiyopé atang atapayé, odopak aiyé. Supak ngoluké seni sé aikabo. Odokké supak ngo food color líkyé, sé food color sém bottané dukan kídídok pada. Supak ngo líkdubo color sém, bojéko ngo so líkma. Supak hém ngo aiyopé mix poyé. Supak ngo aiyopé mix ngaptakbo. Color sé kangkanopé lenkang. Ngolukké supak sé aikabo. Hém ngo supak joila lépoyé. Color sé aipé kangkankang. Supak ngo kerai adlíktakbo, odokké supak ngo tulang pílíkdung. Nolu refine kokki sin molayé, ngo émdagom sin mitha tulang kokki ngo modung. So supak ngo jalebi monapé émna sé polythene sém latak. Supak sé polythene sém ajjo:ko arung okai dopé gatkuríkpoyé. Ngo bojéko hém gatkurma, ajjo:ko gatkuryé. Supak hém ngo gatkur ngaptakbo. Ngo koyoké moida yondupla lénam sém supak mokdo pílíkpoyé. Supak ngo polythene so píalíkdubo. Odokké hémpé junné polythene kopak lalang nolusin. Sé junmapé mílo betpakyé. Émpila hémpé junné polythene dépak aida. Supak ngo jalebi bonaipé émna ready dubo. Junmané polythene dé sémpé yumdodom betpakyé, émpila hémpé junné polythene dé aida. Ké ngo tinta ngongko ilíkdung, nolu aké kerai dé bottépé mílo nolu bojéko sin ilíkgela molayé, ngokké kerai dé hégong dorila, tintang tintang opé ngo ilíkgela modung. Supak sé aikabo. Odokké ngo koyoké seni kirla lénam do hém ngo iyalíkdung. Sém ngo supak ultalíkpoyé. Hém ngo hémmípé ajjo:ko odokké jibudul lépoyé, aiyopé aradopé seni dé adopé. Supak aikabo. Ém ngo ba lalendungkubo. Kangkanopé colour dé sin lendak. Ngo supak jelebi mongattakong. Dokano la ikang kala. Supak jelebi mongattakbo. Ngo dokapoyé kapé ikaji. Dokpola ikang. Noluyin hémpé mola dolang. Aru ukumdo mosugela dokang kílang. Aipé dopoda, régela donam dém dopé ara. Jelebi sé aipé tasty da. Odokké ngok channel ém hakko subscribe mara ji appíngé subscribe bilang, like bilang, share bilang. Odokké appíngé ngok jelebi monam sém kapé kato ji appíngé comment bilang. Odokké silokké video sém sobbolong mayébong. Ako lékon video ngolu ríksulangkupé. Bye bye.